Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 470 ja mul tuli alles peale eelmise saate salvestuse lõppu meelde, et me ei teinud seda legendaarset, õigemini me ei remakeinud seda legendaarset nalja, kus oleks öelnud 4 korda 69. Jah. Mhm. See oleks olnud hea. Mm-hmm. Aga me tegime selle Discordi selle, see ei tööta enam. Yeah, ei, nagu selles ongi nali, et see ei tööta. Yeah. See ei tööta nii või naa ei tööta. Aga... Võt, siuksed lood. Mm-hmm. Allan, kuidas sul läheb? Hästi. Mm-hmm. Väga hea. Sain juuksuris lõpuks käidud. Üle pika aja? 2 kuud. Mm! Vist umbes nii. 2 kuud on päris korralik. Jah. Aga sul ei ole 2 kuud veel ju laps olnud? Ei, ma lihtsalt ei ole väga aktiivne juuksuris käia. Mm. Ja siis oligi see, et siis ei tekinud aega enam, kui oleks nagu see viimane hetk olnud. Ja siis eelmises saates ma olinki siuke metsiesus. See thumbnail on ka veits siukse väsinud näoga. Tead, mis selle puhul kõige halvem on või? No. Mina ei saanud vahest aru. See on täpselt samasugune, yeah. Mis toimub? Yeah. Habe on ees, juuksed on peas. Mm-hmm. Mitte midagi ei ole muutunud. Mm-hmm. See on ju tore. Küsisin lihtsalt selleks, et oleks ideaalne üleminek kommentaaridesse, mida eriti nagu ei olnud peale selle, et Discordis soovite hästi palju õnne sulle. Jaa, aitäh. Võt. Aga see ei tähenda, et ei võiks jätta kommentaare. Jätke neid kas või podcast@level1.ee meili aadressile, kuhu ei ole laekunud isegi korraliku naljakat spämmi viimasel ajal. Võite jätta kommentaare Discord, YouTube, Facebooki, Twitterisse, Instagrami ja jumal teab kuhu veel. Google on vahepeal oma spämmi kaitsed päris heaks võtta. Mm, on küll. Seda tästi ei liigu enam nii palju. Mõtetu. Kasuta Microsofti meili, siis sinna ainult spämmi tulebki. Mul oli päris mitu aastat postimehe tööpositsiooni peal üks landing page, kuhu oli võimalik otse sisse kirjutada ja siis sealt tulid kirjad otsema postkasti. Mm. Päevas mingi 50 spämmi. Oi, blää. Ja siis kui see nagu, no, sul sinu puhul ei kehti, see ma oleks tahtu öelda, et kui sa puhkusel lähed ja siis tagasi tuled, siis on... Eesti palju, aga... Mis puhkusele? Ma just tahtsin ka küsida, et millal Andri puhkusel on. That's the joke, jah. Just a few hours. Andri ütle nüüd midagi. Ei. See oleks saanud öelda seda ütlen midagi, seda nalja teha. Okei, sorry. Kõik legendaarsed naljad jäävad tegemata, sest me oleme lihtsalt nii off nagu sellega. Proovime nagu saate lõpuks ennast käima saada ikka, jah. Jah. Iga tahes räägime videomängudest ja jõudsime järjeldusele, et me ikkagi oleme kõik mänginud selle möödunud nädala jooksul midagigi. Graafik on tihe, aga natukenegi oleme jõudnud mängida. Jah, yeah, mm-hmm. Yeah, täpselt. Alustame selle kõige olulisema mänguga. Ootame kontrollin üle. Rainbow Six Siege, jah. Ei, mis kuupäev see oli. Igatahes siin möödunud nädala jooksul 4. aprillil. Ilmus uhiuus nii-öelda Eesti mäng, milleks on Buckshot Roulette. Aha, ja see. Meie Andriga oleme seda mänginud. Nice. Palju sina mängisid seda? Panen enda kaamera peale. Ma selles mõttes, et ikka natuke proovisin. Ma tahtsin sellest mehaanikast aru saada. Esimese hoogu oli jõhkelt keeruline harjuda. Sa saad... Kui muidu on nagu ühe inimeste mängude puhul, mis on edukad ja populaarsed, tihti ei ole kohe aru saada, et see ühe inimese poolt tehtud on, siis selle puhul tegelikult on kohe aru saada, et see on ühe inimese poolt tehtud. Okay. Kuni sinna maale välja, et kui sa lähed meie mängu seadetesse, siis nagu mis valikud seal on. Et noh, ultravaidi tuge ei ole, järelikult on ühe inimese poolt tehtud. Okei, selliste kriteeriumite järgi hakkame. Aga ei, no selles mõttes, et oli eesti keeles, tähte ei olnud fondis, öötähed on olemas, siis oli see, et mingi öö pole veel läbi või midagi siukest, kui ma esimest korda nagu kaotasin, on ja. Mm-hmm. Aga siis mõttes, et mulle meeldis see, et lähed sinne, siis sul on esimene lask on siis see, et kas nagu, noh, et sul ongi 2 kuulja, millest siis üks on nagu, fake ja teine ei ole fake.
üks on pankpadrun, jah. Yeah. Ühesõnaga, sa mängid vene ruletti, aga sa mängid pumppüssiga. Jah, yeah. Eks siis esimene lask, ma lasin ennast kohe maha ja see tegi mulle nii palju nalja. Aha, ma mõtsingi, et kuna ma vaatan praegu siin screenshot, et ma ei saanudki aru, et keda sa siis lõpuks lased, aga sa mängid ise endaga. Ei, no semmoodi, et sa saad valida, ei, kas sa lased ennast või diilerit. Jah, yeah. See Aha. mingi kolli vastu mängid seal. Yeah. Ja siis sul on... Okay. Mingi kolm raundi või? Mm-hmm. Kolm raundi on, jah. Ja siis pead kõik võitma. Okay. See oli minu jaoks põnev, et seal olid ka need esemed. Mm-hmm. Sest millegi pärast, kui see mäng tuli, siis... Enne sa pidid olema esemed, sest ilma esemeted, aga esemeted taad oleks ilmselt liiga üksluine. Et selles mõttes, et ongi see, et sa saad ala mingi suitsupakk, annab sulle elusid juurde ja mm-hmm. kõik aine. Või siis luubiga saad, teed luubi katki ja siis vaatad sinna sisse, et kas see on nüüd paukpadrun või ei ole paukpadrun. Mm-hmm. Aga sul on siuke võimalus ka? Ma vaatasin ja sisse ja ikka ei saanud aru üle sinna ennast maha. Värvi järgi saad ju aru. Mulle meeldib see, et selle mängu hind on ainult 2,69. Ai, see on soodushind muidugi. No, jah, aga... 2,99 on ka wow. täiesti lummekusta, olge maus. Aga see mõtled, et ongi ükkagist olemuselt siuke eksperiment, et ja minu mõelest hinnasilt on vastav sellele, et on tuus mm-hmm. ja ta kindlasti mingisuguse formaadis hakkab päris lahedalt tööle, aga näiteks ma kuidagi oleksin eeldanud, et näiteks ma, kui see ala on nii väikene, kui see seal peldikus üles ärkad on ja sa lähed uksest välja ja sul on koridor ja siis sa lähed kohe sinna ruumi, kus sa hakkad seda mängima, on ju. Ma oleks seda tahtnud päriselt kõndida või ma oleks tahtnud vaadata, sest et kuidagi see... See asukoht meenutas mingisugust teknoklubi, kus ma käinud olen, siis ma oleks tahtnud üle ääre vaadata näiteks, et kes seal siis tantsivad ja mingi taalis jukest asja oleks tahtnud saada. No aga selleks võinud lihtsalt oodata ja mussi kuulata. Sellest saab achievementi. Ah, okei. Võt. Mina vist sain achievementiga sellest, et ma kohe ennast maalasin. See on ka tõenäoline, jah. See on igasuguses huvitavad achievement. See tundub mäng, mille võiks täitsa osta. Kas see Steam Deckil töötab? Jaa, väga hästi. Mm-hmm. Või no, peaaegu hästi. Seal on praegu mingi selline bug, et kui sa nagu võidad selle tavamängu, ja. Sul on võimalik tavamängu võites lahti lukustada ka nii-öelda see Endless Run, mis mm-hmm. iganes on ja Double or Nothing mode on selle nimi vist. Ja siis selle sa saad avada nagu seal päris mängus sellel avaekraanil seal vetsus, kui sa valid mingid pillid on ju. Aga mm-hmm. nende saamiseks on seal vaja see nagu üks mäng võita, täienist kõik need kolm raundi. Mis tähendab seda, et nagu sa pead jõudma tagasi avamenüüsse, I guess. Mm-hmm. Igates point on selles, et kui ma vajutan, või noh, ta ütleb, et vajuta ükskõik millist nuppu, et jätkata, on ju. Aga Steam Decki peal oli see probleem, et töötas ainult üks nupp. Ja see oli exit. See nupp oli see, mis restartib kogu su mängu. Mm. Mõnus. Ja siis ma lugesin ka selles Steami lehel, vaata nad sellel kõrdi maa, mis iganes mingi community haas, mm-hmm. need discussionid on. Seal bugfixid all ka kõik, et jah, me teame, et me töötame selle kallal, ma ei tea, nagu rebindige mingid nuppe. Ja siis ma rebindisin ja mitte midagi töötanud. Siis ma ei saanud pärast nagu tagasi ka neid panna päris hästi. Sellepärast, et need läksid jumala sassi ja siis mingi nuputad kogu aeg, okei, ma vajutan vasakule, mm-hmm. selge, see läheb üles alla ja midagi siukest hästi. Kas ta on siis eestlase või Eestis elava välismaalase poolt tehtud mäng? Sest ma ei tea nii spetsiifilise. Sest et see nimi ei kõla üldse eestlasena. See ei ole üldse Eesti pärane nimi. Aga see ei ütle midagi, siin on võimalik endale alter egosid ka välja mõelda, kui sa väga tahad. Seda kindlasti, jah. Aga põhimõtteliselt siis algselt GitHubi üles laetud katsetus, ma saan aru, et tegelikult see autor ise üldse ei arvanud, et sellel mingi väärtus on, aga siis sattus... See oli Itchios. Jah, vabandust Itchio. Ja siis see sattus siukest maailmakuulsed YouTuberite hambusse, kes siis tegid sellest üleöö kuulse mängu. Mm-hmm. Ja siis öeldi, et kullet, aga tule too nüüd see Steami ka. Aga ta vist on isegi publisher sellel Steami versioonil. Jaa, ootame kohe. Minu mõelest ei olnud seal Steamis näitas mingit teist asja. Critical Reflex on mm-hmm. publisher. Ja Mike Klubnika on developer. Mida nad, vaatame, kas me nii, ära lääga, palun. Mike.
Kas see võib see sama Maik olla, kes need mängudes härgid tegid? Tegist, ma tean, et ta ka teeb mingid mängu asju. Mul on hea veel, et sa tead nii väga spetsiifiliselt. Sa oled hästi informeeritud. Ma googeldan selle järgmiseks saateks välja, sest kui seal on see seos olemas, siis on päris lahe. Sa pane lihtsalt, pane siia nagu alla tekst, et jah on küll või ei ole. See on nagu ekstra hea. Tavai. Nii, mis meil siin Steam database näitab? Store data, ei, seda ma ei taha. Seda estimations. Palju mängijaid on. Jah, siin 9067 all time peak. Pole paha! Nii pisikese mängu koht. Pole paha. See kolmega ja võtta sealt 30% maha, saad juba tegelikult päris korraliku käibe. Jah. Ei ole üldse paha, jah. Võt selline. Aga see mäng ise võib ka täpselt sükka olla, et ma arvan, et neid ostjad on kumbes kolm korda rohkem. Aga ta on sükka täpselt, et no ma viskan ostukorvi, kui ma kunagi mängin. Miks mitte? See on täitsa sükka mõnus. Me oleme mingi paar, kolm tundi sinna vist alla pannud. Veits alla kolme. Aga see on sõike hea lihtne asi küll, vahel võtad ette ja mängid läbi ja siis on jälle tore. Tuus. Tahaks seda Endless Runni ka proovida muidugi. Oleks veel laheda. Aga mängi. Kui ma saaks. Aga sul on arvuti. Ära ütle, et see arvuti ei vea sul seda mängu välja. Arvuti ei ühenda ekraani, aga neid sul oli probleem. Pole jõudnud tegeleda veel. Aga üks asi, mis ma veel lugesin sealt sellest kordi discussionitest oli see, et isegi kui ma saaks nagu arvuti peale seda, noh, teed selle läbi ja siis saad tagasi Steam Decki peale tulla, aga tal ei olnud cloud save nii et. Yes. Asjad, millega saab tegeleda sõnaga. Aga huvitav, kas cloud save'ide lisamine Steami, siis Steam tahab eelmise 30% asemel siis 35% saad iga müütud võimalt. Teid see võimalik. Sest need ju käivad ju läbi Steami enda server. Ma üsu, et sa hakkad mingi kolmandad lahendusi sealt pakkuma. Ei, see üldiselt ikka peaks seal läbi Steami käima. Peaks. Aga seal on vist ka mingi liidestus vaja teha ja siis võibolla arendaja peab midagi tegema, nii et ei tea. Sest need on kõik asjad, mida saab välja mõelda. Just. Allan. Jaa. Palun, räägi, ja mida sa oled mänginud. Mina olen enda Lemmik Studio mängu mänginud. Ubisofti mängu. Rainbow Six Siege. The mix. Tead sõbraga jäime sellest rääkima, kuna ta praegu aktiivselt mängib seda. Ja siis ma mõtlesin, et kõrvalt see oli päris hea mäng, et pole ammu mänginud. Ja siis ma enda ühe vaba momenti mõtlesin, et okei, fuck it, proovime. Kaks raundi tegin. Kõik mängud sain haledalt pähe, aga mul oli lõpus ikkagi, sest ma sain, sest need on nii-öelda replayd, kui sa surma saad, siis need olid nii naljakad. Oligi mingi kõnid ja kuskilt, ei pane isegi tähele kuskilt taknast mingi vend lihtsalt köi otsas ripu peale saab sama. Et oli lõpus kogemus. Millegi pärast Rainbow Six on jäsiukka mäng, et kui sa CS, siis sa haledalt põske, siis see ei ole lõpus. Aga kui sa saad Rainbow Six, siis haledalt põske, siis ikkagi on lõpus. Ja tegelikult mõteks ausalt, et mul on nüüd CG-ga olnud äkki mingi 3-4 aastat pausi. Ja nagu selles mõttes, et see mäng ei ole nagu enda võlu jätkuvalt kaotanud, et ta tegelikult on, mõteks ausalt, et ta on siia maani Ubisoftiks paremaid mänge üldse, mis on nagu nii pikalt vastu pidanud. Sest on vist nüüd juba Year 9 käsil. Et see on päris muljetavaldav, kui vana see mäng on. Minu mõelest oli vist 900 aastal või midagi sükkest. Roadmap. Sest kunagi, kui ma alustasin, siis oli nii-öelda kas kolmanda või neljanda aasta content juba. Jah, Year 9 season 1 on praegu. Jopp Antonio. See on päris korralik. Jah, aga jätkuvalt väga hea. Muidugi mängu käima pannes tuli see, mida me sinuga koos kunagi proovisime, see Extraction. Extractioni reklaamid tulid ette, siis mul tuli küll
kerge rops kurku. See on üllatav, et nad üldse... Nad üritavad. Nad isegi meeles see on. Jah, nad pakkusid isegi vist mingi 10 päeva tasuta mängida seda või mis iganes ma olen. Palun, mängige tasuta kas või seda. Ma ei tea, viimati, kui ma seda Extractionit nägin, siis see vist oli äkki mingi viiekas kuskil Xboxi poes või ma ei tea. See on väga halb mäng. Kas ta tuli Game Passi kohal, kus sellepärast me vist mängisime seda? Ilmselt küll, jah. Sest me, miks peaks ostma? Ei, kindlasti me ei ostnud seda. Ja Ubisoft minu mõelest ei saatnud koodi ka. Vähemalt mitte kahte. Vähemalt mitte kahte, jah. Jah. See mäng on kuskil minevikus. Kõik teavad, et see eksisteeris või eksisteerib. Ma ei tea, võibolla vitsid sa vaadata korrast Steami sellest, et kui palju see mängija baas Extractionil on. Või nad on äkki selle kokku liitnud nüüd CG-ga. CG-ga? Ma ei tea. Kas nad on Steamis üldse? Jaa. Rainbow Six on küll. Jaa. Rainbow Six. Extraction. 73 in-game praegu. Kui palju? Me oleme meil läbi hästi. Mis see all time peak on? On see nad tulid minu mõelest ajas hiljuti Steami kõik. Okei. Okay. Oi, jumal. Nad ei ole see kogu aeg olnud. Mm-hmm. Seda enam. Mitte, oota, charts. 2338 kuud tagasi. Pole paha. Mina ossin omale CG alles hiljuti ja sain mingi juba odavalt selle Steamist. No, see baaspakett on tavaliselt on mingi kümnekas. Ja ma võtsin mingi ekstra millegi pärast, aga ma põhimõtteliselt mängisin ainult tutoriali. Siege mängib Steamis 99302. No, 99000. Ja 99000, jah. See on ikkagi populaarne mäng. See on väga pop mäng. All time peak on 201933 ja see on 23 päeva tagasi ainult. Ma usun, et ta on piisavalt populaarne mäng, et seda mängitakse nii Xboxil kui PlayStation 4 peal ka veel siiamani. Võiks Eestis mingisuguse turniiri ära proovida teha sellega, sest et meil seni niisugust suurt turniiri selles mängusele tehtud. Tegelikult tahaks üldse teada, et kui populaarne see Eestis Siege on? Ma olen teinud ühe küsitluse, aga ma arvan, et seda küsitlust potiti ja seal vähemalt selle küsitluse järgi oli Siege popim kui CSGO. Vabandust, CS2, mida ma ei usu. See siis nagu matemaatiliselt ei saa võimalik olla. Aga et selles mõttes, et nagu selle küsitluse järgi ta oli popim. Kus sa tead, potit? No seal oli mingi 13 miljonit vastajat. Jah. Kõik olid Andrid. Kõik olid Eesti nimega. Väga kahtlane. Vat siis. Aga mina see tea, võibolla on. Äkki on see siuke nii-öelda... Avastamata teemant. Just. Ja siis meil on vaja kutsuda Leonardo DiCaprio, kes selle ära päästab. Must teemant? Oli ju mingi Black Diamond. Oli küll siuke film. Või oli Blood Diamond. Ja see põhjus oli must mees ja siis ma... Sorry, ma siis... Wow! Okei, see läks kiirelt. See skaleerus kuhugi mujal. Mõtlesin, et siia sobiks ju ka Nicolas Cage. National Treasure. Jah. See oleks parem isegi. Ma seda ei ole vaatanud. No ei. Kuidas sa ei vaata klassikat? Jah. Kõige paremat seiklusfilmi. Kas on päriselt kõige parem või? Ta on okei. Ta on okei, aga sa näed, et ta on nii siuke mingi Da Vinci koodi ja Indiana Jonesi siuke... Vist see oligi see põhjus, et ma hakkasin seda vaatama, siis kuna ma olin värskelt vihanud Da Vinci koodi, siis kuidagi siuke taas sama asja. See on nagu mingi... me oleme nii keerulised, aga tegelikult lugu on sitte. Ja siis nagu... Vist käivad nagu pinda need inimesed, kes meelega võõrsõnades räägivad sellepärast, et nad siis tunduvad targemad. No. Sulle ei meeldi lihtsalt Tom Hanks. Ei, no thanks. Okei. Okay. Hüva. Mina olen mänginud Steam Decki peal ka sel nädalal paari demo. No nii, küta. Üks oli Yellow Taxi Goes Vroom, mida Rainer täna soovitas Discordis. Crazy Taxi mingi stiilis asi või? Ei, see on põhimõtteliselt selline
3D kollektatoon platvormikas ilma hüppamiseta. Okei. Okay. Sellepärast, et sa oled üles keeratav takso. Ja siis sa sõidad ringi. Siis sa oled vahepeal mingid boostide, mingite rampide pealt hüppeid teha. Et nagu sa ei saa lihtsalt niimoodi point teha nagu Mario. Mm-hmm. Aga ta hästi palju riffib Super Mario 64, soonikut. Ja siis seal on mingi hästi cringe nali selle kohta ka, et kogu kõik mingid hammasrattad kokku ja siis ma saadan su kuskile kuridi alien moski tehasesse, et sa saaksid hävitada kõik toslad sellepärast, et something something green energy bad ja siis ma ei tea midagi siukest lolli. Aha. Mingi loll lugu on selle ühesõnaga. Põnev. Mm-hmm. Mingi siuke nõme loll lugu. Aga noh, mis sa teed? Näeb välja muidu tore ja see müntide kogumine on hästi lollilt lihtne viis, kuidas panna enda mängu mängima, sellepärast, et see kiirelt tekitab selline tunne, et oo, siin on veel, oo, siin nurga taga on veel, oo, ma näen seal kauguses veel, kogu need ka ära ja siis jäädki nagu seal leveleid käijama. Mm-hmm. Ja siuke päris mitu levelit oli demos ka, et see võrdlemise mahukas asi. Ma ei tea, mis kell tavaliselt Steam jõuavad mängud. See mõtled, et see kella kaheksas tavaliselt on see launch jääg. Siis ma ei tea ka vist palju ta maksab. Sellepärast, et see ilmub täpselt podcasti salvestamise päeval, ehk siis 9. päeval. See on tõesti naljakas, et Steam enne mängu avalikuks tulekut ei kuva, mis hinnaga see on. Mm. Sest ma olen nagu mitu korda saatunud selle sama asja otsa, et tegelikult nagu tahaks arvestada. Mm-hmm. Ja siis sama. Sa näed pärast, et tegelikult tahtis saada 6 eurot vähem ja siis sa otsustas, et ma ei osta, sest see on odav. Okei. Jep. Võt selline lugu. Ja siis viimane asi. Rugrats Adventures in Gameland. Kas see on nüüd see NES-i stiilis? Ei. Jah, on ja, küll. Jah, ja, sest ma mäletan, et see nüüd pidi lähiajal ilmuma või ilmus juba. Vaatame kohe. 2024 lihtsalt näitab siin praegu. Okay. Aga need on kõik siis sellest klassikalisest Nickelodeoni multikast. Eestis on ka seda lastud kuskil mingi ja. Kanali peal, ja. Kus need väiksed beebid on nagu päris inimesed ja teevad asju. Mm-hmm. Ja see on vist, jah, see on nesse riimik. Ma ootan neid originaalgraafikaid näitab ka siin selles videos. Ja siis ta näeb tegelikult päris uus välja, visuaalselt. Jah, seal vist oligi see, et sa saad nii-öelda selle 8-bit graafika peale panna kui ka siis selle tänapäevase. Oo, täitsa uus. Peaks vaatama, kas demos oli ka see. Ma mängisin ja. Natukene lihtsalt seda nii-öelda uut graafikat. Sest isam, mis see Wolfden oli see kanal, seal ta tegi selle mis iganes esindajaga tegi väikse interviu ka ja siis ta ütles, et teoreetiliselt, kui sa selle mängu Steamis ostad, siis sa peaks saama selle NES-i ROM-i ka nii-öelda sealt Steam kaustas kuidagi kätte. Mm-hmm. Et sellise siuke vihje, et saad kuskil emulaatori peal või siis mis iganes handheldi või asja peal ka mängida. See saab koopis ka mängida. Nice. Tegelikult müüakse ju neid kassette ju ka, kus sa saad mikro SD sisse lükata sinna peale rompi kaasida. Ja. Igasuguses asja müüakse. Tänapäeval on väga palju neid asja. On ju see mingi analoog, kes teeb seda nii-öelda Gameboy kujuga konsooli, mis mängib nii-öelda originaalmänge, kui ka siis saad selle sama kaarti sinna sisse osta. Ei, ta isegi lubab vist SD-kaarti pealt otsa mängida. Et see on lahe. Igasuguseid asju meiaks. Kule on kui pappi vaja, on, siis on vaja ainult leida viise. Või õigemini inimesed tahavad leida viise, kuidas sinu raha endale saada. Ja järgmist rubiiki toetab veebiplatform demud.com. Osta sitta, mida sa tead nüüd, et eksisteerib. Ja mida sul veel vähem teadsid, et sul vaja läheb. Kas need ei ole see, kes su andmeid müüvad maha? Või on see? Müüvad su andmeid maha ja kasutad laps tööjõudu ja selles mõttes, et kõik halvad asjad. Aga see on see, kes saadab... Siis erilised on... Kelle nad müüvad su andmeid Hiina luurele ja... Kõigile, kes tahavad minu mõelest. Ma arvan, et suur clusterfuck, kus nad müüvad üksteisele kõiki neid andmeid, mida nad nii juba saavad. Ja siis lõpuks... Mõelt.
Aga mis poolest nad erilised on see, et nad on hästi odavad ja seal on hästi sitad asjad. Ma ei ole sealt teelikud. Sellest ma saan aru, ma lihtsalt mõtlen sellest, et kui nad varastavad su andmeid ja müüvad neid maha, et mille poolest nad erilised on, et nagu kõik teevad seda. Jah. Vahet ei ole liigu meid. Kuulsin, et signaal ei pidavad tegema seda. Signaal ei tee, jah. Veel. Ja siis samas nagu ma igapäevaselt kasutan täigelt palju telegrammi, nii et seal isegi sul ei müüda maha, vaid see juba ongi kuski GRU serveris. No. Sa paned, et accept terms of service ja siis seal on kirjas see, et kui sa saad 42, siis sa lihtsalt kuulud telegrammile. Siin lükatakse automaatselt Vene sõja äkka. Kohe rindele. Miks sa telegrammi kasutad? Ma olen harjunud millegi pärast. Sest et põhimõtteliselt väga palju suhtlus käib sealt kaudu. Meil on mingit... FSB ka. Noh, ka nendega, jah. Selge. Suhtlen nendega, kes tahavad minuga suhelda. Siin ei saa sellised nalja teha, pärast on ka apu on uksedega. Ei tohi vist, jah. Meil on, mul on nii mõnelgi tuttav, on riigisaladuse luba, nii et... Sa ei tee asja paremaks praegu. Auk on aina sügavam. Andri, kas sa nüüd paned siia ekraanile need nimed ka ja isikukoodid ja elukoha või? Ei, siis ma kirjutan, et tegelikult ei ole siia alla. Jaa, tegelikult ei ole. Wink, wink. Ma arvan, et see rong on läinud. Nad ei vaata seda saadet edasi, nad panid siis pausi. Juba hakkasid tegelema. Juba on üksus teel kuskile. Ja siis järgmine nädal kõik meie vaatajad küsivad, miks saadet ei ole. Kus Andri on? Ei, kus kõik me kolm oleme, siis istume kuskil kapo ülekuulamise toas. Võiks lihtsalt saate või panna järgmisel nädalal eetrisse saate, kus on mingi pooldist tundi lihtsalt tühja. See oleks naljaks. Otsa stream stuudiast lihtsalt ongi tühjus. Ja siis nagu tool käib natuke aeglaselt ringi. Ja siis see nagu tooli peal on nagu meie välja printitud näod. Need markshotid. Jah. Tegelikult sellised asjadega ei tohi nalja teha. Oi, Jeesus Kristus, jah. Küll see hammustab meid persest kunagi. Aga siis, et takistada ennast nende naljade tegemisel, siis liigume uudiste juurde, aga enne veel, kui uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu bonus podcastile, kasutada meie lõustega emojisid streamide ajal ja videote all kommentaarides, kui selleks on soov. Ja tahe ja soov ja tahe on olnud sellistel inimestel nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved42, Heiki, Karuonu, Rein, Liina, Stretadin, Rallih007, Hellhound, Lassi, Snapster ja Palmer. Aitäh teile ning... Eriti suur aitäh veelgi erilisematele inimestele, kelleks on Tonisium, Andres, Jutlustaja X ja Jumal 69 Lamao. Aitäh teile. Suur aitäh teile. Näed, ei olegi ära kukkunud. Pole lihtsalt ammu striimid, äkki selles ongi asjad, keegi pole ära kukkunud. Võibolla nemad on kukkunud lihtsalt. Makse käib edasi. Kreditkaart ei kukkunud. Jah, kreditkaart ei ära kukkunud, aga nemad on. See on hea. Sellel samal eelmainitud YouTube kanalil on juba praegu leitav Final Fantasy 7 Rebirth väike tutvustav video. Sinna jõuab üsna peaga Rise of the Ronini tutvustav video ja siis on igasugused muid plaane tulevikus veel. level1.ee sealt võite leida Lauri arvustuse Like a Dragon Gaidenile ning Leho uue artikli kosmonautika päeva tähistamiseks. Mind tegelikult Lauri puhul huvitab see, kuidas tale Infinite Wealth meeldib. See seal juhtub asju. Millal see kosmonautika päev on? 12. April. Okay. Ehk siis homme. Kõik, kes kuulavad saadet sel päeval, kui see ilmub, ehk 11. aprill. Rääkides kuupäevades, siis Mikal Meemajälle postitas Twitterisse, et ootab küllakutseid. Ja kohe on tulemas 20. aprill.
See annual lihtsalt, annual event. See on järgmine nädal, ei, ülejärgmine. Ülejärgmine nädal, jah. Mm. Aga eelmine kord ei olnud ju 20. aprill, vaid oli saade. Oli saade lihtsalt. Jah, et see kord siis kuidagi nagu otsime põhjuseid, miks kutsuda meema. Kutsuda mees, kes on aastaid kaine. Jah, aga see ei tähenda, et ta jätaks mulje, et... Jah, lihtsalt nagu... Ta on see... kaassüüdlane põhimõtteliselt, nagu Arimati kaudu. Kompromiteeritud. Mis nad teevad üldse? Teevad nad nalja veel või? Teevad ikka nalja, jah. Mm. Palju teevad nalja. Hästi teevad nalja. Jaa. Ja tussisööjad tehakse kogu aega. Ikka eksisteerib. Jaa. Mm. Going strong. Nii, aga mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad ja muud asjad. Siin algselt oli kirjas, et 15. aprillil jõuab Amazon Prime'i Fallouti teleseriaali esimene hooaeg. Sellel vist kinnitati just teine hooaeg ära. Aga nad nüüd tegid sellise lükke, et lükkasid selle ilmumiskuupäeva oppis varasemaks ja Fallout on nüüd vaadatav juba alates 10. aprillist, ehk siis eile. Võibolla olete te juba ühe, kahe, kolme episoodi ära jõudnud vaadata. Kes teab, kui ei ole, siis see võimalus on olemas, võite vaatake see saade ära ja siis minge kohe vaatame Fallout. See on praegis. Nagu enesekindlus kuubis. Mm-hmm. Me nii usume sellest, et me toome ta varem välja. Mingid varasemad arvustused on suhteliselt kiitvad ka, et see siit võib tulla midagi head isegi. Mm-hmm. Mm-hmm. No ma ei tea, Xboxi Instagrami konto vist postitas ka mingi nii-öelda behind the scenes, noh, nii-öelda siis võtteplatsilt siukse mingi klippi ja siis tundus küll, et on päris korralikult vaeva nähtud, et ei ole ainult siuke labane green screen, vaid on ikkagi nagu päriselt setid ja värgid. Mm. See trailer jättis mind küll külmaks. Isegi mäletad trailer. No täpselt. aga tänapäeval nii palju sisu, et ei saagi kõik asju meelde. Et... Kas see kohaliku kinolina pealt on ka ilmselt kätte saadav siis või... Sari, ja ma mõtlen Torrentist või kuskilt. Ida-Euroopa Netflixist. Ja Ida-Euroopa Netflix. Mis kohalik kinolina on ikkagi see, et sa lähed kinna? Apollo Grupp on kohalik kinolina. ei ole. Kodus on sul kohalik kino. Okay. Sa räägid nii kuradi isa juttuna. Meil on definitsioonid teissugused. Selles mõttes, et Ida-Euroopa Netflix, ma arvan kindlasti, et see jõuab nagu, kõik asjad jõuavad sinna. Kõik asjad jõuavad sinna, tõenäoliselt. Ma just vaatasin, ma canceldasin enda Prime'i tellimus ära selle aprilli lõpus. Mul oli see Invincibli teise hooaja pärast ja nüüd see sai läbi. Siis ma mõtlesin, et ma ei viitsi seda hoida, sest seal muud väga ei ole, mida ma tahaks nagu nii väga vaadata. Ei viitsi isegi The Boys edasi vaadata, see mul jätkuvalt pooleli. Lihtsalt nagu kahju. Ma ei jaksa võtta ette seda commitmentit. Et veel ühte sarja. Kas sa Tokyo Vice oled vaadanud siukest sarja? Mm-mm. Soovitan. Ma olen näinud seda. Esimene hooaeg on fucking banger, ma teisen ei ole veel jõudnud. Mis asi Tokyo? Tokyo Vice. Mis asi see on? See on põhimõtteliselt tõsielul põhinev sari, kus mingi USA ajakirjanik läheb 80-ndatel vist läheb Jaapanisse elama. Ja hakkab seal nagu selleks siis ajakirjanikuks. 99. Okei, ja siis ta hakkab ühesõnaga Jakusa mingit tüüpe seal nagu intervjueerima ja seal juhtub asju. Et see on päris põnev on see. On seal Elgort. Okei. Okay. Et kui sulle Jakuse mängud meeldivad, siis see on nagu rusikas ilma hukkuse sari. Palju nad seal jaapani keeles räägivad? Suht vähe. Okei, siis võib vaadata. Siis on igav. Ei, no, selles suhtes, et... Shogunist või? Minu mõelest jaapanlased rääksid ikka jaapani keeles, aga ikka see ajakirjanik ise rääkis inglise keeles. Mm. No kuigi ta nendega suhtles, see vist jaapani keeles, aga... Jah, kui ma õigesti mäletan. Ma ütlen, et see esimene hooaeg oli päris tükka aega tagasi vist COVID-i alguses või isegi enne COVID-it. Nii kohe või? IMDb-st. Ta ei tundu nii vana asi. Ma isegi tean, millest sa räägid, aga... 2022 7. aprillil HBO Maxis oli premiere. Ja mis aastal meil algas COVID? 2020 või 21? 20.
mitte, et see vahepealne aeg, see läks kuhugi. Mm-hmm. Teine hooaeg algas 8. veebruaril 2024. Ja. Mm-hmm. Ja. Tore. Running time 54-63 minutit. Jeesus Kristus. Jopp, toel. Väga. Oskan lõigata või? Tehke nagu see, lihtsalt usu mind, kui sa vaatad seda, see on väga põnev. See nagu peale esimest teist osa, et sa nagu hukt lihtsalt ja siis sa oled nagu väike narkar seal teleka ees. Tahad veel. ja siis saad aru, et ma pole telekaidki tööle pannud. Ajad taga nähtamatud rakkanite. ja. Igatahes rääkides mängudes, mis kahe podcasti väl ilmuvad. 16. aprill on see kuupäev, kus tuleb päris mitu asja, mis võivad ka midagi olla. Euroopa jõuab kohale PC peale. Whisker Waters jõuab PC, PlayStation 5 Switchi peale. Ning kunagine Microsofti eksklusiiv mäng Grounded jõuab PlayStationitele ja Switchile 16. aprillil kõik need toredad asjad. No see õnneks ei ole vist väga mäng, mis peaks enam kuskil eksklusiivne olema. Kus, mis see Grounded oli üldse? Obsidiani survival. Eks siis sina võid proovida seda tõenäoliselt. Ja, okay. Mm-hmm. Aga see on lõbusam vist, kui sul on sõpru. Nagu kõik survival mängud. Mm-hmm. Sest et üks on alati lõbusam ära surra. Ei, vabandust, teistega koos on alati lõbusam ära surra. siis sa saad jah parastada teisi ka, aga, mm-hmm. aga üks ei oleks üsna nukker. No, see oli nagu see lihtne mehaanik, et kui sa tavaliselt sellised mängilegi koos mängid, siis temal on sind võimalik ellu äratada ja siis mm-hmm. saad selle sellise luubi tekitada. Mm-hmm. Aga kui sa üksi seda mängid, siis sa oled surnud ja laku kottena. Mm. Alustad uuesti. Eluga. Yeah. Uh-huh. Suurepärane üleminek uutiste seksioonile sellepärast, et selle asemel, et eluga edasi minna, otsustavad paljud videomängurid ka uuesti alustada täpselt nende samade mängudega, mida nad on just läbi teinud ja hästi välja mänginud. Sellepärast, et aastal 2023 mängiti hästi palju vanu mänge. Tuus. Mm-hmm. Mis need, kui vanad mängud on? On see mingi statistika? Jaa, nii. 66 mängu olid need, mis moodustasid umbes 80% kogu mänguajast eelmisel aastal. Ja 60% sellest oli mängude all, mis on 6 aastat vanad või veelgi vanemad. Okei. Okay. Mm-hmm. Ja siis kõige populaarsemad, mis olid nagu 27% kogu mänguajast eelmisel aastal, olin 5 vana mängu, Fortnite, GTA 5, League of Legends, Minecraft ja Roblox. Ei ole üldse üllatud. Ootake võraks. Mm-hmm. Mm-hmm. Ootame. Nii. Aga ma võin ju edasi rääkida. siis ütleme kuulajatele ka oodake korra. hea, et üld kaamera peale ole, sest see Andri sukeldumine laua alla no. oleks väga imelik. Mitte keegi oleks tähele pannud, kui see oleks video. Lihtsalt ma mõtlesin, et siis Mäkki hüppan nagu üldkaadrisse niimoodi, aga et siis nagu jah, ikka ei, nüüd oli kõik. Kõikidel platformidel absoluutne number üks on Fortnite. Siin Legend of Zelda Tears of the Kingdom suutis Switchil teisele kohale rebida ennast Super Mario Bros. Wonder kolmandaks, ehk siis ikka mõned uued mängud sinna mahuvad, aga eks Switchil on ka Mario Kart 8, Minecraft, Pokemon Scarlet Violet, Fall Guys, Animal Crossing New Horizons, Hogwarts Legacy, üllatav, ja Super Smash Bros. Ultimate on top 10. Ja siis iga selle tabeli all on selline keskmine vanus ka, kui palju on turul oldud. Switchi mm-hmm. puhul on see 3,9 aastat. Xboxi puhul siis lisaks Fortniteile on Call of Duty, kõik erinevad on kokku pandud sellepärast, et need uued on lihtsalt kõik koos. Mm-hmm. GTA 5, Minecraft, Roblox, Rainbow Six Siege, Rocket nice. League, Starfield puges siia tabelisse ja siis on Apex Legends ja FIFA 23. Nende keskmine turul olemine on 7,2 aastat. PlayStation, samuti Fortnite muidugi esimene, siis on GTA 5, kõik need Call of Duty, EA Sports FC 24, mis on uus mäng, aga mis on ikkagi selline mäng, mis on, noh,
sama, mis alati. Roblox, Rocket League, Minecraft, Rainbow Six Siege, Apex Legends ja Fall Guys. Nende keskmine aasta vahe on 7,4 aastat. Ja siis on PC, mis on vanurite platform, kus on Fortnite lisaks Roblox, Minecraft, Counter-Strike 2 ja Go kokkupanduna, Sims 4, kõik Call of Duty kokkupanduna, League of Legends, Valorant, GTA 5 ja Rocket League. Ja siin on see keskmine 9,6 aastat. Jõhker ikka. Aga selles mõttes, et nagu olgem ausad, viimasel aastal ei olegi tulnud nagu mingisugus suurt mängu, mida kõik järjest mängitakse, sest kõik mõtlesid, et Palworld saab selleks, aga nagu... Suurt multikat. Sittagi sai. No see on selle aasta, ma seda saab vaadata alles järgmise aasta okay. Selles edetabelis. Võibolla. Okay. Ma kahtlen. Kus juures ma ei ole siia maani suutnud välja mõelda, et mis võiks olla see hea mäng, millega näiteks enda uut arvutit benchmarkida või et kui... Ah, ma ütlesin, et sa hakkad kohe oma lapsest rääkima, et millega oma lapsele esimest korda mäng kätte. Millega benchmarkida oma poega. Jah, et kas ta saab e-sportlane või ei saa. Oi. Äkki saab päris sportlane. Palworldil praegu 82,760 mängijat, nii et päris korralik ikka läinud. All time peak on muidugi 2 miljoni. Mis sul sinna arvutisse sai nüüd sisse täpselt? Ryzen 5 5600X Prose. Rade on 7800XT. Millega see 7800XT võrdub Nvidia maailmas? Siuke 4060, 4070 vahepealne vist. No see mõttes, kui sa tahad ikkagi nagu graafilist orgasmi saada, siis sul ongi ju mingi Cybertruck. Muide ma nägin eile Telliskivis mingit tüüpi, kellel oli Eurotruck Simulator 2 pusa seljas. Nice. Lahe. Nice. Ma olin nagu fucking banger lihtsalt. That guy fucks. Yeah. Ja siis tema kõrva on teine tüüp, kellel on Farming Simulator pusa seljas. Ja siis naised ei oska valida. Ja lihtsalt tuleb. Nad on see, et lihtsalt nagu viskavad käpuli. No võtke siis mõlemad. Ei, no seal on lihtne selles suhtes, et üks on nagu mees suure algustähega ja siis teine on nagu eriti kõva mees. Aga võtta näppas kumb on. Vaatsin, et Cybertruck Simulator on tulemas tiimi millalgi. Coming soon ja see näeb välja eriti rõve. Nagu kas auto või? Jaa. Kuule, see näeb välja nagu ju mingi Pentium ühe peal kunagi mängud. See kõlab välja nagu tooge tagasi prügipäev. Peaks jah. Aga selles mõttes, kui sa ikkagi tahad benchmarkida, siis Cyberpunk seal ju kogu see rate racingu ja path racingu teema on see, et siis põhimõtteliselt sa mõtled, et sul on uus arvuti, aga saad ikkagi mingi 3 FPS kätte. No, Dragon's Dogma 2 oli küll siuke, et ma sain aru, et ma ei pea ennast alvasti tunma, et see mäng hästi ei jookse, see ei jookse ühegi arvuti peale hästi. Aga siukestega pole mõtet benchmarkida. Sa ju tahad ikkagi benchmarkida nendega, kus sa tead, et mäng on optimiseeritud võimalikult hästi. Baldur's Gate 3 näiteks jookseb väga hästi 4K-s. Nice. Kõik... Ma ei ole ikka veel jõudnud seda mängu ette võtta. Peaks edasi mängima äkki. Ma arvan, et see rade on jah, mingi sinna 4070 kanti või seal kuskil vahepeal. Ma ütlen ausalt, et see on jube raske on see videokaarti turg, sest Nvidia esiteks toodab mingit 4070 ja siis something. Super, jah. Super, jah, mis iganes asjad. Ja ega rade on parem ei ole. Sul on RX 7800 ja siis on RX 7800XT ja siis on sul see, mis iganes 7900, ehk siis see nii-öelda nende lipulaev, sellel on tavaline 7900, siis on 7900XT ja siis on 7900XTX. Ja siis nüüd... Katsu orienteerida, jah. Ja et mis see nagu XTX, mis on kõige kallim versioon, et palju sa siis päriselt nagu päris maailmas sellega võidad, kui sa selle ostad? Mingil määral ikkagi on see sama teema, et sul need tipkaartide puhul, et sa ei maksa enam, mis on siis bang versus pakk suhet, või lihtsalt sa maksad selle eest, et sa saaksid öelda, et sul on see kõige-kõigem. No, 4090 on küll täpselt siuke, et nagu, mis kasutuskonteks sul selle jaoks peab olema samas siin ühes masinas on, näin, seal on kasutuskontekst olemas. Ja. No, ma ütlen ausalt, et näiteks mina olin väga üllatunud, et see 7800XT on mingi siuke 5 sotti kanti vist oli. Et
et 4K ultra uuemaid mänge mängida tundus päris. Mis hertsiga? 12. Ei olnud 12, oota mõtlen. Baldur's Gate'is ma sain kuskil mingi 70-90. Okei. Okay. No siis isegi täitsa on, jah. No see muidugi sõltub kohast. Osades kohtades ta ikka kukkus sinna 40 kanti ka, et aga üldjoontes ikkagi nagu pigem siuke üle 60. Osades kohtades isegi 120. Kae verra. Kogu selle tehnoloogilise jutu lõpetuseks on paslik öelda, et ka praegused konsoolid peaksid olema võimsad masinad, aga Hellblade, mis ilmub siin nüüd mai kuu 21. päeval, hakkab jooksma 30 kaadrit sekundis. Kui sedagi. Ja see on ainuke variant, ehk siis siin selles mängus ei ole seda, et sul on performance versus quality, see on lihtsalt 30 kaadrit sekundis. Ja see on Series X-i peal, eks? Series X-i peal, jah. Aga Hellblade esimene osa nägi väga hea välja. Nägi. Äkki sealt tuleb seda põhjust otsida. No teine peaks siuke ülimalt realistlik välja nägema, sest see viimane videoklip, mida kuskil üritusel näidati, see seal oli all väikselt kirjas, et see on nagu päris gameplayst, siis ma olin küll siuke, et wow, et näeb hea välja, aga fuck ikka ei viitsi mängida. Ja ei tea. Igatahes väike pettumus on ta küll sellepärast, et ikkagi öeldi ka välja, et 60 fps on selline tore standard, aga see oli muidugi võrdlemise alguses, kui seda öeldi ja enne seda võibolla isegi kui konsool väljas oli. Jätkuvalt mõtlen seda, et kas kunagi tuleb see päev, kus sa nagu päriselt saad konsooli, mis sul kohe alguses suudab juba 4K 60 fps mänge mängida. Jaa, aga neid mänge, mis on 4 aastat vanem tulnud. Ma arvan, et siis kui see standard on ammu nagu need nagu väravapostid on nihkunud, ehk siis, et kui 60 fps jõuab sellesse staatusesse, mis 30 fps praegu on. Ehk siis 4K. 30 fps on viimased mingi 10 aastat olnud samas. Jah. Ei no, kui sul nagu 4K 60 ootad, siis tegelikult kõik juba ootavad, et 8K 240. Jah, et kui see on nagu selline asi, mille kohta öeldakse, et jah, et see on nüüd standard, on ju, ja siis öeldakse, et okei, me rohkem üle 60 fps ei saa. Jah, aga ütleme siis niimoodi, et okei, oleme ratsionaalsed ja või anname andeks Xboxile, et tegelikult kui sa vaatad hinnasilt, et see on 500-eurone seade, põhimõtteliselt arvuti puhul maksab ainult videokaart juba ise kuskil, no see ei ole ka veel nagu ju kõige vingem videokaart, et see on siuke mingi keskklassi kaart või kuidas siuke kõrgem keskklassist, kui sa võtad ikkagi näiteks selle Steam vaata korjab iga aasta seda statistika, et mis siis see keskmine graafikakaart on, mida mängitakse seal nagu 3000 seeriat ei ole veel aga seal on vist jah, siiani vist oli 2060 jah, midagi siukest et ütleme siis niimoodi, et sa saad ikkagi 4K's mängida üsnagi hea nagu visuaalse pildiga, et siis see on ikkagi päris hea. Noh, okei, kaadrisagedus jah on siuke nagu ta on, aga parem see kui mitte midagi. Ma pigem võtaks mitte midagi siis. Või siis nad võiks teha selle option, et sa saad ikkagi selle mingi full HD peale panna ja siis saad enda 60 fps kätte. Jah, see minu see nagu kõige loogilisem asi, nagu miks sa ei tee seda. Mul on täiesti suva, et su nagu artistic vision on see, et 30 fps see näeb täpselt samasugune välja nagu 20 fps filmides, nagu selline cinematic feel, nagu mul on pohkui. Ta on mängida niimoodi, et ma ei hakka oksele. Jah, aga selle jaoks sul ongi arvuti. Seal sa saad kõik asju muuta. Minu jaoks oli näiteks hästi üllatav, mis aja hetkel alles PlayStation omale 2K resolutsiooni sisse pani. PlayStation 5 siis. Üleile. See PlayStationil oli see jah ikka väga pika vinna, aga Xboxil oli see Xbox One'ist juba alates. Oli olemas see resolutsioon. Rääkides Xboxist, siis tõenäoliselt on sel suvel 9. juunil
järjekordne suur live stream event Filli kodust otse, kus kuulutatakse välja uusi mänge ja näidatakse asju, mis on turule jõudmas. Ja üheks selleks väidetavalt on Gears 6. That's about it. Gears 6 isegi täitsa oleks nõus mängima. Noh, jah, kuna see tuleb nii kui nii Game Pass, siis ilmselgelt mängiks. No, ütleme ausalt, Gears 5 on ta halb mäng. Gears 5 oli okei, aga minu meelest... Mulle meeldis Gears 5 rohkem kui Gears 4. Mulle meeldis Gears 4 rohkem. See oli rohkem ägedamid asju täis. Gears 5, ma kirjutasin ka sellest suht pika artikli levelisse. Seal oli see, et sul on nagu need avatud need tasemed. Ja, seal oli mingi tühjad. Neli levelit. Esimene oli mingi sirgjooneline huinja, siis oli üks jäämaailm, siis oli see üks punase kõrbe maailm, siis lõpus oli veel üks sirgjooneline huinja. Ja siis nagu seal ringi sõita nendes avatud kaartide peal, see oli tore. Aga kõik need missioonid olid need, et sa lihtsalt jõuad mingisse punkti ja siis siin viiakse uuesti kuskile sirgjoonelisse koridori, kus sa pead edasi tagasi käima ja tagasi sinna suurele alale jõuda, mis oli eriti loll. Okei, ja Gears 4 seda lollust ei olnud, et seal oli ikkagi lineaarne, aga ta oli... Noh, disainitud nagu normaalselt. Plus seal olid mingid funnid setpiisid, see lõpus oli see suure roboti, kuredi mingi mecha fight põhimõtteliselt. See oli nagu fun. Aga Gears 5 puhul kõige parem osa oli minu meelest see Hivebusters'i DLC. Seda ma ei ole siia maani mänginud. See oli actually fun. Et seal ei olnud seda tava baasmängu juurri minu meelest. Kas see oli see, kus sa pead selle mis iganes mürgi või asja eest ära jooksma, samal ajal lased neid kolja, kes sulle peale jooksevad mingid hordid või? Issa tõmal, see on iga Gears, mida sa praegu kirjeldad. Ei, aga mis seal Hivebusters siis? See oli mingi, ma nagu spetsiifilist seda ülesehitust mäletan, ma lihtsalt tean, et seal oli nagu, mäletan, et mul oli lõbus ja seal nagu need peategelased, seal oli mingi kolm erinevat tüüpis, nagu nende banter, omavaheline banter oli lahe. Ja ei pidanud mingi kuredi ma tegelema sellise tõsise juraga nagu baasmängus oli. Aga kui me Gearsi teemal oleme, siis milline on sul senimaani kõige lemmikum osa? Kaks vist või? Kaks ja kolm on väga head. Ma vahepeal mingi aastake või kaks tagasi kahte alustasin ja siis ma olin väga üllatunud, kui see on Xbox 360 mäng. Ja see näeb nagu siia maani väga hea välja. Ja see on tõenäoliselt boosti ka saanud, ma arvan. Boosti on ka saanud, aga tal vist väga nagu mingit erilist boosti on vist HDR oli selleki ainsana, aga igastas see mäng nägi siia maani väga hea välja. Jah, siis on. Kas need on nüüd kõik arvuti peal ka saadaval või? Gearsid vist ei olegi. Üks ja siis järgmine on neli vist või? Üks, neli, viis on PC peal olemas ja Gears Tactics on ka olemas. Eks siis, et põhimõtteliselt kõige paremad Gearsid pole arvuti peal saadavale? Vist mitte, jah. Okay. Ja see esimene osa on ka esimese riimest. Jah, ja see on see Ultimate Edition. Ja. Mis on tegelikult ka täitsa tore mäng. Okei, ta ei ole halb. Ta ei ole halb. Ta on parem kui neli. Võt siis. Tõenäoliselt neid mänge talletatakse ajalukku ja täpselt seda üritatakse teha ka paljude teiste mängudega, sellepärast et Microsoft kulutas, et mis ma ütlesin, has established a team dedicated to game preservation. See on eesti keeles oleks nii veidra öelda. See on ka tore uud. On avanud videomängude konserveerimise osakonna. Kas Eesti kasutatakse konserveerimine? Ei, ma lihtsalt praegu panin täiesti soot. Talletamine kindlasti hea. Marineerimine. Aga konserveerimine oli naljakam. Väga oluline teema, kui sa võtad kas või selle koogi põhimõtte lahti, on ja mõtlen siis nagu GOG, mitte koogi. Näm-näm. Või... Näm-näm. Et igal juhul võtta niimoodi ju koogi tõid sinna just ühe uue mingi kultusmängu, mis tegelikuses oli tollel ajal... Altprotokoll. See on nii kurb, kuidas ka videomängutööstus ise ei hinda seda, mida nad teevad ja mida nad saavutavad. Et noh, ma ei ütle seda, et kõik asjad väärivad salvestamist, aga olles punktis, kus näiteks
salmoneid uuesti vaadata ei saa, sest et mingisugused asjad on kaduma läinud. Mm-hmm. Salmoneid siis Eesti seriaal. Mm-hmm. Sellega seoses The Crew kadus siin just hiljuti ära. Ja... Kurat ei mänginud uuesti. Oh ei. Ja tänu sellele siis sündis selline liikumine nagu Stop Killing Video Games, mis ka töötab selle nimel, et, et ei juhtuks sellised asju. Ja ütleme siis niimoodi, et sul võibolla mõtet ei ole talletada seda prügi näiteks, mis on Steamis, vaatan, no mis iganes, need ongi sellised eurtsised mängud ja, ja Nintendo mis, eShopis. Mis põhinevad sellel, et on aasta 2009 ja sul on kõik tegelased on need trollfaceid ja muud meemid. Ja, ja, või siis mingid trusiku loopimismängud ja... Ärme nüüd liiga kaugele ka mine, eks ole, nagu midagi peab jääma tulevastele põlgkondadele ka. Et nemad 1000 aastat hiljem arheoloogid kaevaksid need kõvakettad välja, lükkaksid järgi ja mõtlevad, et oh, need dinosaurused ikka armastasid põnevaid videomänge. Need trussikud on ikka päris huvitava kujuga. Mis asjad need trussikud on? Meie ju sööme sitta. Me oleme full komando, 24-7. Ai jah, tore, tore. Nii, varsti jõub siia. Vahepeal selline tore asi, et Yuji Naka jõudis tagasi Twitterisse ja siis sai kohe hakata pilduma seal. Sõnum Dragon Questi produtsendi suunas ja ütles, et too valetas kohtus. Yuji Naka siis see legendaarne Sooniku looja, kes oli siin vahepeal mõisteti süüdi... noh, mis ta on siis insider trading ühesõnaga infot aksete kohta ja siis vastalt sellele müüs ja ostis ja mis iganes ja sellega ta mõisteti 30 kuuks vanglasse 30 kuuks, vist Jaapanis ongi sellised asjad päris karmid tõenäoliselt jah siis minu mõttes, et Bobby Kotikut süüdistati ju ka selles Bobby Kotikut ei koti keegi. No jah. Vot. Ja siis sellega seoses viskaski neid süüdistusi. Aga lihtsalt naljakas oli mainida Yuji Nakat. Oota, tema see viimane fenomenaalne mäng oli see... Balance Wonderworld või mis iganes. Oota kohe. Balance... See oli nii tuus mäng, et ma ossin selle... ossin selle kunagi vist, kas oli 5 või 10 eurot, oli Euroniks siis. Ma loodan, et 5. 10 eurot on liiga palju selleks. Ei pruugi selles suhtes, et seda... Või lihtsalt... kui sa tahad osta seda Steamist praegu, siis 40 eurtsi. Kuidas palun? 39.99. Fucking hell. Damn. Aga selle reviewd on ainult mixed, ei ole nagu negatiiv. Mhm. 302 reviewd on. Kõik need, kes ossid selle, ei saa aru, miks nad olid nõus selles sellest raha välja käima. Ma ei saa nagu väga negatiiv ka panna selle pärast. Ma olen ise süüdi. Ma ise ossin, ma teadsin väga hästi. Ma näen neid pilte ja neid videoid kasvõi, et nagu ma ju näen, et see on... See on ju pask, aga miks? Muidest enn ma ükspäev korrastasin enda Nintendo Switchi riiulit ja siis sealt ilmus välja siuke mäng nagu Deadly Premonition 2. Mm-hmm. Siis mul tuli meelda see, kui fucking halb mäng see oli aga miski pärast oli vaja see kümpsiga osta endale kümps on okei, okay. Sellel on nagu vähemalt see kultuse staatus esimese osa puhul on see kultuse staatus ja teise osa puhul sa võtad lihtsalt sellepärast, et esimene osa puhul on see kultuse staatus nii palju kui mängis mingi paar tunnikest ja siis Never Again ta oli fun, nagu seal oli seda kämpi oli päris korralikult aga lihtsalt, et ta oli tühi ta oli tühi ja seda oli raske mängida sellepärast, et skaadri sagedus oli mingi 7 mingi pooltel kordadel kas me tegime sinuga koos sellest video võibolla, vist vä siis vaatame see võis olla see Nintendo nädal kui meil oli sest see peaks uuesti tegema äkki nagu look back või? Nagu ma mõtlen Nintendo nädala. Deadly Premonition 8. Ei, seda ei palun ei. Seda on isegi vaadatud. 323 vaatamist. Nihku jah. Damn, son. Kui mul isegi tuleb meelda see video. Aga see oli see, mida me vist Andri kodus salvestasime veel. Üürikorteris. See oli see, kui sa seal kuredi ma keskturu juures. See oli üürikorter mul jah. Siis ma ikka aega, et mõtlen selle üürikorteri peale. Kaskuses niimoodi selle tiivani täis.
kui ma sealt välja kolisin. Oi, vaata seda kuidagi kaadris aga. Oi, blä. Ma arvan, et see sinu arvuti paneb natuke juurde praegu. Ei, ma ei usu, see on full üks ühele. See on experience. See ma mäletan väga hästi. See on autentne kaadris aga. Okei, siis küll. Jah, see on päris. Peaks huvi pärast korra proovima, kas seal on, et kas on hullemaks läinud või on mingi pätsi ka sinna ikka tund. Pätsike. Saia. Ja. Saia. Allan. Jah. Mul on sulle häid uudiseid. Küta. Sa võid kohe ära teha kalendrisse risti. Mhm. 10. juuni aastal 2024 toimub selle suvine Ubisoft Forward. Yes. Fuck yes. Kas Allan on nüüd õnnelik? Ma võtan puhkuse. Pole õrnega, mis nad näitavad seal. Skull & Bonesi DLC. Skull & Bonesi DLC. Kõik need uued hooajad, mis sinna jõuavad. Kõik need neonpulkadega laetud laevad, mis suudavad lasta tuumapomba. Holy fuck, nad saavad tõepoolest teha seda. It's gonna be fucking awful. Nad teevad seda. See on 99% kindel, et sinna jõuab mingi kõretima. Oh, vaadake, siin on Blood Dragoni DLC. Skull & Bonesis. Jah, sest et miks sa ei võiks midagi päriselt jääd teha? Või see Riders Republic DLC. Ei, Skull & Bones X Riders Republic. Türa küll, no. Motorfesti mingi crossover. Oi, blää. Nagu, sa saad panna sellepärast, mingi Dodge Rammi kujuline laev on. Ei, sa saad panna... kolme triibuga. Motorfesti panna Skull & Bonesi nagu selle diiseli. Ja, kuskile vee sisse suured piraadilaevad, siis sõidad mööda nendest ja sõidad läbi nendest ja mis iganes. Ja sõidad sisse nendele. Sul on mingi achievement raudselt, et sa pead vaata nagu seal... Forzas oli see, et mingid rämpid, millest sa said nagu hüppeid teha, et sa pead selle rämpi pealt lendama nagu kahuri kuul läbi laeva ja siis saad sellest achievement ja see, ma arvan, et see ilmselt oleks täiesti thing, mida Ubisoft teeks. Ma millegi pärast üldse imestaks praegu, kui seal oleks reaalises mingi siseinfo ja päriselt olekski niimoodi. Ubisoft on mind hüljanud viimasel ajal. Sa mõtles see Ubisoft Baltics või? Pole näinud ka neid postitusi viimasel ajal ei ole olnud ja nad ei hinda minu eest enni like ega kommentaare nii et... kuigi me oleme ühed vähesed, kes likevad ja kommenteerivad reaalselt vahepeal nagu mõtled, et kas see konto ikka on nagu official konto või ma arvan, et see on mingisugune GameStar ja üks endast kolmest Raineris tegi selle mingi purjus peaga kuskile ei tea oi blä, see on üleüldi nubisest seda mida Samas vist ei ole ka see kuredi sinist linnukest ei ole, et siis ta vist ei ole. Ma ei usu, et nad viitsiks raisata selle peale. See maksab mingi 7 eurot. Kuule, come on. Neil on päris palju postitusi vahepeal olnud. Damn. Kõik on Skull & Bonesi. Lihtsalt Instagrami feed on viimasel ajal nii untsus, et... Ai, seda selle Ubisoft Forwardi sellele ma panin laigi seda peale. See ei saanud mööda vaadata. Come on. Saate salvestamise ajal põhimõtteliselt kohe hakatakse näitama. Ma pean tagant järgi kõik laigid ära. Star Wars Outlaws official story trailerid, see on siis Ubisofti Star Warsi mäng, mida on ühe korra tutvustatud. Ja väidetavalt... Ma olen erial nüüd. Me saame seda kinnitada kohe paari minuti pärast, aga väidetavalt ilmub see 30. augustil 2024. Oota, mis asi? Star Wars Outlaws. See on tuus. Ilma irooniat isegi täitsa ootan seda, siis trailer, mida vahepeal näidati, see pakkus küll pingat. See esimene siis. Jah, see esimene. Kus oli gameplay. Või nüüd selle mingit pikem gameplay tutustus ju. Isegi. Asja rais, mul on tead, mul on pean tunnistama, et Instagrami feed on tõesti siit olnud, et mul on siin natukene like panemata, et ma nüüd kolm like on keskelt läbi nende postitustel. Ja neist kaks olete teie. Sina, mina ja üks tüüp eel. Ja siis on raudselt see Ubisoft Baltics konto ise. See kõlab nagu minu Instagram. Huvitav, vaatama praegult nagu reaalselt ma... Ei, see ei võta välja vist. Aga ühesõnaga, et ma näitan sulle, et ma siin
scrollin nende posti, kaks like, panen kõigile like lihtsalt järjest. Huvitav, see, kes seda kontot haldab, huvitav, kas seal nagu... tuleb lihtsalt mingi notification, et aga need tuleb. Ja siis tal on raudselt mingi lastevanemate koosolek ja ta leiame seda telefoni üles ja siis ei ole hääletu ja, peale, ei, siis selle teeb, kotist. Teeb nagu... parasi kui praegu mingit presekat ja siis läbi telefoni ja tal on notificationid peale. Tõrõm, tõrõm, ja siis tõrõm. Näitab suurel ekraanil, see on see, no fuck, Allan jälle. Nagu saatesid, võtta raulikult. Sul võiks olla mingi hästi piinlik kasutaja nimi ka. No. Yeah. Massive Dildo 1-2. Ja see on ping. Ma tean, mida su ema eile öösel tegi 69. Ei saa, see kasutaja nimi on juba võetud. Proovi midagi uut. Oi, blää. Rääkides erinevatest otseülekannetest ja showcaseidest ja eventidest. Kus tutvustatakse uusi videomänge, siis ka Sony, kes ei käi E3-l ega Summer Games Festil, Sony tõenäoliselt teeb mingi asja maikuus, olgu siis see kas showcase või state of play ja siis üheks selleks keskseks teemaks võiks olla Silent Hill 2 remake, mis on ESRB poolt klassifitseeritud juba, ehk siis on jõutud sinna faasi, et hakatakse neid kõrdima M-isid ja T-sid ja E-sid ja mis iganes kõrdi numbrid tähti külge panema. Mm-hmm. Aga me teame juba, et see on ju M. Jah. Mature. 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 Siis, mis ta Euroopas on? 18. 18 plus. Vot siis. Ja PlayStationist veel rääkides mis sa naerad? Ubisoft juba slaidis teemidesse ei ma tegin väikse puhkepausi ja ma nüüd naasesin nüüd postituse laikimisele siin vahepeal räägiti kunagi ammu kuulutate välja Star Wars Knights of the Old Republicu remake seda pidi tegema Saber Interactive ja siin vahepeal siis räägite sellest, et see on surnud ja PlayStation ei taha sellega enam midagi koostööd teha ja üldse ei meeldi ja nüüd Saber ütleb, et ei midagi teeme. Ühes on aga veider. Ei usu. Veider staatus selle ümber. Nii, need olid uudised. Vist, kontrolli meile, kas on veel midagi. Olulist. Ei ole üldse oluline. Ei, suva, poogen. Ei, ja ei. Ükskõiks. No võt siis. Jah. Vaba Mikriel üks uudis on siiski Matrix 5 ei teevad veel ühe filmi semmast, et Matrix 4 töötas ainult too niisumi arvustuse tõtta muidu see film oli minust kohutav igavali küll Ragnar ei lähe meeldis kas see oli siis, kui ta ei veel käis saates või? Ja. Mina ei tunnista Ragnarit vahet tõleta siin korra käis Ma arvan, et see oli ta kaksik vend. Ragnaril oli uus soeng. No, selles mõttes, et... Pigem seda sorti, et ta polnud tegelenud soenguga. Et ei ole soengut. Ja, siis tal tekib siuke soeng. See on see situatsiooniline soeng, kui see ei tee juustaga midagi. Situatsiooniline. Ei, mis te tulnuka kahest arvata? Pole ei ole neid. Ei ole jõudnud. Kas sa vaatsid? Ei, mõtlesin, et küsin teie käest. Ma lohen järjest arvustus ja mu töökaaslased räägivad sellest ja siuke kahte lehte käib. Aga ma olen ka täpselt ka hästi siukest vastuoluliselt kuulnud neid muljeid. Sest nagu mingis kontekstis mul ei ole sellest absoluutselt usku ja need, kes on seda vaatamas käinud ja kellele see pole meeldinud, nad on just täpselt toonud need samad põhjendused esile. Mingit ERR-is siis lugesin täna mingisugust arvustuse laadset toodet, et... Aga see jõuab ju nagu nii Jupiteri ka, nii et siis võib sealt vaadata. Aga võibolla tõesti see ei pea kinofilm olema. Minu meest ju esimene film oli ka kuskil YouTubes või... Ta oli vist isegi YouTube eelkäijas, sest tolle ajal ei olnud veel YouTube. Ja, mingi Vimeo või mis... No see oli tehtud ikkagi lõputööna, sellepärast. Ja.
Üks point, mis mu kolleeg tõi välja, oli see, et kuna esimese osaga ei saanud raha teenida, siis nüüd nad teise osaga teenivad ka esimese osa eest raha. Jah, kind of. Vastab tõele. No, get it back sel juhul. Et selles siis mõttes, tuleb minna kinna ja toetama. Et seal pidi seda väga hästi tunda olema, et nüüd nad nagu tahavad oma pensionisammast. Pensionisambel labidaga. Kas on hästi palju product placementi siis ka? Ei, see nagu võib olla, aga selle kohta ta nagu ei osanud tuua näidet, aga lihtsalt, et tervikuna pidi tunda olema, et see on nagu natuke siuke. Millegi pärast kardan, et see film saab olema üsna esimese osa headusel. No, ilmselt. Nagu selles suhtes, et ta nagu kasutab lihtsalt neid samu nalju ja siis ta ei seda ole naljakas. Seda see pidanud olema, seda ikkagi lugu on seal ju olemas, see lugu on seal ju täiesti teine, aga mingis kontekstis pidi seal näiteks seda olema tunda, et see on nii lahe, et me kolmeks räägime filmist, mida me keegi näinud ja mis on mingi nädala kinnas. Et noh, et seal on nagu mingisugused seosed, mis tegelikult ei ole aja hambal hästi vastu suutnud seista, juba mingid maskiteemalised naljad ja mingid siukste asjad, mis tegelikult on ju aasta 2020 on ja, ja tegelikult ka see ossikultuur ei ole ju tänapäeval see sama enam. Ehk siis see valdise teema, et noh, et mõnel on ju tore näha meest, kes tahab kõike hävitada, aga kõik on ka peab ära vaatama. Siis tuleb, siis rääkida. Tuleb päriselt rääkida. Oota nüüd, oota, ma tahan võtsida üles selle kuredi maa Star Warsi kuupäeva siit trailerist, mille premiere sai juba läbi. Võp, võp. Nii, kas te näitad ka? Või oligi siuke? Okei, tuus. Selle kuupäeva tekstis ei ole või? Oota, ma lähen paneme uuesti. Küll ma jõuan sinna. Mina olen vaadanud viimase nädala jooksul hästi palju wrestlingut. Sellepärast, et siin vahepeal toimus WrestleMania! Ja see oli jõhkralt uus kus üles. Aga koos sellega ma vaatasin hästi palju mingid ka kaasnevaid videoid, mingid kuredima interviusid ja kokkuvõtteid ja muud sellist ja siis nagu lõppkokkuvõttes oli ka hästi väsitav. 30. august on ja Star Wars Outlaws kinnitatud. Nice. Confirmed. Oh. Väisisin ära nüüd. Ja, see on lihtsalt see, et kui Ubisoft jälle uue mängu välja laseb, see elevus lihtsalt väsitab. Aga siis ei ole midagi, meie eelkõige all on, jääme ootama siis enda WrestleManiat, Ubisoft Forward, ja. 10. juuni. Ubisoftilt sooviks siis lennuki bileteid paluks. Võiks panna... Ja hotellituba. Võiks panna järgmevate saadete nurka alati selle, et kui mitu päev on Ubisoft Forwardini. Mingil võiks olla Andriga füüsiline kalender, siis me tõmbame need lehti sealt ära. Jah. Võt. Kirjutage alla kommentaaridesse seda, et skaalal 1-10, kui elevil olete teie sellest, et Ubisoft Forward suvel meieni jõuab, kirjutage muid kommentaare ka igale poole. Ja, aga kui te kommenteerite seda Ubisofti asja, siis nagu ärge hakkake sinna mingit teksti panema, vaid pange number. Yeah. Lihtsalt number. Ja siis samal ajal on ka võimalik panna numbrit, kui mitu päevas sellel hetkel, kui te vaatate seda saadet, on Ubisoft Connectini ja siis me ei suuda läbi ammustada, kumb number saan. Pange mingi number lihtsalt. Kohtume järgmisel nädalal, tšau. Tšau.